Tagpang, iti tangatan. Inapalabas, nakita ni Rosalia ni Altea ang nakaida iti swelo, ket dagos na tinulungan na ito'y. Imbaga ni Altea tinapasamak ken kuana, no apay ang nakaida iti swelo. Kalatlatan ang naulaw gapo iti nakaro a panagpampanunod na iti napasamak ken ni Miguel. Naklat ni Rosalia, inimbaga ni Altea ang natayon ni Miguel. Impakaamumot adagos ni Rosalia ken ni Toro tinaamuan na ken ni Altea. Saan ang maaklon ni Toro ti pannakatay ni Miguel? Naglabas ti aldaw. Kaya't abalsan ni Toro ni General Marasigan, isumainruar na ti paltog na, kaya't nakita mo't daytoy ni Amalia. Nagdamag ti baket, no pangaramatan ni Toro ti paltog. Imbaga tinaud-udi, nga dati tao akayat na apatayan. Iti lugar da Marcelina, imbaga ni Amalia ti panggap na ngaramidan. Itagagayem, denggenyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Amalia, manipod simmangpet ka dito'y balay. Di kan matagtagari. Anya ka iti parikot mo? Marcelina, daytoyan ti pagbutbut ngak ang mapasamak. Anya nga dayta, ibagam kumakanyak. Ni Don Braulio, adda iti ikot na ti anak ko, ani Miguel. Anya? Jack amo no anya ti panggap na nga aramidan iti anak ko. Taapay akinamag dagiti pasurot na. Kayat ko asang wenday jay adon Braulio. Ibagakon ko na awaya-wayaan na ti anak ko. Anya? Adala ang madi nga aramidan day jay at tao kan ni Miguel. Talaga adyak mapakawan. Agtanang ka kumalaang. Agpanunot ka kumapay sakbay nga aramidam dayta. Marcelina. Tatitawad akda kamatem. Kat adipon ni Satanas. Amangan no sikat ti maisagmak. No sangwam dayjay adon. Jack amo. No anya ti rumbang nga aramidak. Mabiit man laeng Amalia. Adala kayat ko adamagan kan ka. Anya dayta. Anya ti makagapo. Taapay akin magdagiti pasurot ni Don Braulio ni Miguel. Jack amo. Nila ang turo tinangibaga kanya iti amin. Amalia, di ka kumaagdarasudos. Di mo ammo ti mapaspasamak. Amangan no ada sa bali a rason no ape akin magdagiti buyot ni Don Braulio ni Miguel. Pangaasim, tadi ka kumaagdarasudos. Taamangan no maisagmak kalaan. Kailiw ko ni Miguel agayim ko. Sa anak ang mauma amang kita itiladawan na. Kasladyak amo ti agbyag no awan ti gayong ko. Apay akastoy ti biyag. Hindi si bibiyag pa'y ni Miguel. Jak sapunan. Ngam itatawanan sapul-sapulakon. Mariknak ti kinapatag na kanya kas nasingad agayam ko. Diyos ko! Siyakla ko man tinatay! Saan kat atigayam ko ni Miguel? Siyakla ko man! Turo! Asino tinatay? Nana Amalia? Ibagam kanya no asino tinatay. Kuana na. Jay! Diyos ko. Tumpong nga nga ibaga kon kinina na Amalia at tayon ni Miguel. Turo! Apay adinak sumbatan. Kuana na.
Pinatay ni Miguel dagiti buyok ni Don Braulio. Nakalibasan ni Miguel manipod iti ikot ni Don Braulio. Pudno ka di dayta nga ibagbagam. Una na, naibagak idi kada kayo. Akinamag dagiti buyot ni Don Braulio ni Miguel. Ang amita, nakalibasan ti gayam ko. No nakalibas ti anak ko. Apay nga rod asaan pa'y anagawid dito'y kondo. Siguro, dapay sa bali anapanan na. Uuwan, kasta ngagpaisong, Nana Amalia. Kasta timbagam ka ni Nana Amalia, Toro? Uwan, Conrad, agduduman ti mapampanunod ko. Isa ana ibagak ti kastekan ko na. Sa bagay, iti dayta na ibagam ka ni Nana Amalia. Mapunas tinakaro a panagdandanag na ka ni Sir Miguel. Uwan, Conrad, imbagak ang nakalibasan ni Miguel, manipod iti ikot ni Don Braulio. Ket kas makitak iti lang na, si Mayaatan. Toro, Pasig nga inuulbudan ti bagbagak kin ni Nana Amalia. No daduma, saan nga agsusurot dagiti bagbagak? ngam, Toro, aging ka kaano nga ilimad mo ti amin ka ni Nana Amalia? Aging ka kaano? Althea, iha? Aging ka kadita kat malmalday kalata? Gapo itinapasama kada kayo kan ni Miguel? Nina, jak malipatan ti inaramid kanyak ni General Marasigan. Kastamatan kan ni Miguel. Iha, di mon panunutan tinapasama kada kayo kan ni Miguel. Sa maysa, driver mo lang ni Miguel. Saan lang nga driver ti pangibilbilang ka ni Miguel, Ninong? No di kat nalablabos pa ngam iti gayam. Anya? Nasingpat kanyak ni Miguel. Ngam no apay nga inulpitan. Kan pinatay day jay a general. Iha, sigun kan ni General Marasigan, dakal, tinagbasulan kan kwa na dayjay a Miguel. Iso akayat na apatayan. Anda kastaba nag-anadakamat kanyak ni Miguel. Ngam saan pa'y analawag kanyak ti amin. Iha, Namwak pa'y adinukot yun ni Miguel. anya? Apay. Anya ti basol kada kayo ni Miguel. Takinam magyulatan. Kwa, impagarup ko, nga iso tinang dukot kan ka, iha. Pulos asaan ang maaramid day ta kanyak ni Miguel. Natanok kan mapagtalkan a lalaki ni Miguel. Anya? Apay, Ninong. Apay nga aramitin nyo kanyak ti kastoy. Pasakitan dak. Anya tinagbasulak kada kayo. Anya! Pili, nakita ni Mamalteya itay alimabas iti pasilyo ti mansyon. Limlimtag mo't dagiti mata na. Kasla nagsangit. Manal ka talaga, Jaime. Limtag nga rod dagiti mata na, di ka awatan na nagsangit. Kasla, kung ang pailaan? Ay, kasi mat da dya wow sikse, my friend. Apay mat anay bagam ti kasta, aber? Siyempre, nagsangit, isuan nakakase. Nasakit siguro ti mata na nagsangit. Jaime, at dayta ka manin ako na. Saan manin nga agsusurot dagiti bagbagam kanya? Anya saan niyang susurot? Awan nga minti sense of humor mo. Iso di ka makawawahat, my friend. Anya sense of humor manin nga ibagbagam? Bili, mabiglan. Kita ni Don Braulio iti ruangan ti mansyon.
Apay ngay. Nakaigamot iti paltog. Ha? Sino nga iti paltugan na? Ken madlaw makapungpung to at bili. Dakas da ito yan, Jaime. Tapay. Amangan no basta pumaltuglatan iti tao ni Don Braulio. Ha? Madlaw anapudot ti ulo na. Ang mga no, darang sanda nagkinawatan, kiniwaw sikse. Iso kasta tilangan ni Don Braulio. Billy! Ha? Ay, tudas. Bandakan ni Don Braulio, my friend. Anya nga tati ibaga na kanyak. Mapangkan. Paspasam. Apay ka di, boss. Ada ka di ibagayo kanyak? Saan ka nga inayaban ditoy? Nuawan ti ibagakan ka, laglag. Boss, Rumor tayo kada Jaime. Itamat lang. sa dinuti pa panan tayo, boss. Iti aglawlaw ti headquarters dagiti soldado. Anya? Agpaliw tayo. Keta pa man na makitak dayjay a general, patayag. Unak man, nung mapantayon paliw, iti aglawlaw ti headquarters, my friend. Isumot ti kinuna ni Don Braulio itay kanyak. Mas dawak nga rod. Takilat-latan anapanunot dayta ni Don Braulio. Ay, bili. Delikado, ti pampanunutan ni Don Braulio mapasamak. Agasam, mapantayo iti headquarters ti soldado. Talo tayo lang. Anya nga iti bawal tayo kadag iti soldado. Pasurot ni General. Diyak mo. No apay anapanunot dayta ni Don Braulio. Nalabit, agapulang dayta iti pungtot na iti dayja general. Isuan na panunot na timapan ni Jaglawlaw ti headquarters. Tapno patayin na dayjay. Itay tapay dito yung kotse. Saan mo tan arum-rumor manipod iti mansyon ni Don Braulio? Tinasayat, my friend. Yung kadamagay, no matuloy tayo wanusan. Tiyakmat kayo tayo gururay. Matagtakanak lang. My goodness! Napaot ti panagsari tayo itay kini Don Braulio, ma'am. Wala na. Imbagak ti amin na sakit tinakam ko kankwana. Ngam kaslaawan anyaman kankwana tinapasama kanyak. Manipod iti ikot ni General Marasigan. Ma'am, Diyak maawatan ti ugali ni Ninong. Diyak maawatan. apay ka day, ma'am. Anya tinagsaritaan nyo itay. Ti panangkam magdaka ni Miguel. Impagarap na. Ani Miguel tinangdukot kanya. Anya, Pinarparigat na ni Miguel. Kaya't naapagpudnuan no ni Miguel at talaga tinangdukot kanya. Diyos ko. Ni matlaang Ninong Braulio tinangibaga kanya iti dayta. Ma'am Althea, adda pa'y ibagakan ka. Anya dayta, nana. Saan nga amo ni Don Braulio? Tipod na o akinatao ni Miguel. Nana Rosalia. Tano kumaam muna. Saan na kumaasinaktan tibukod na nga anak? Nana Rosalia. Ngamawanan ti serbi pa'y ti amin. Gaputa na tayo ni Miguel. Diya'y pinarparikat na. Kat naggapo iti dara kan lasag na. Kumusta, Ma'am Althea? Nasarakan da ka diti bangkay ni Miguel. Sigun ka dagiti imbahon ko. Awan, Toro. Sinawar dati kabakiran. Ngam awan apulos tinakita da. Ma'am Althea. Apay, Toro. Anya ti kaya't asawan ti panagsinnaay mo itinaunag. No saan daan nasarakan ti bangkay ni Miguel?
Saan nga tanging kali ni General Marasigan tibangkay na? Agduduma dagiti mapampanunot ko ang posibleng inaramid nakin ni Miguel. Sa anak ang makaturturog, ma'am. Ngam di ka madanagan. Aging ga si bibiyagak. Sakto timang salaknib kan ka. Napatag ka kanyak, Ma'am Althea. No amumla ko matiriknak, idi awan ka makita. Nang runa idi adda ka ikikot dayja a General Marasigan. Kayat ka sa lakniban, laplap dan naklaang ni Miguel. Diyak kayatan ang maulit pa'y tinapasamakan ka, ma'am. Sakbay nga dagaramid iti dakas kan ka. Agdalan dapay nga umuna, itirabaw tibangkay ko. Ibagakan ka tiyang paiso, Conrad. Anya dayta, Toro. Agayatak kin ni Ma'am Althea. Iswasi ka. Di mon pakibiyangan tay ayatak ang babaya. Tadakas ka kanyak. Anya ka din dayta nga ibagbagam kanyak. Apay ko mapakibiyangak ni Ma'am Althea. Ibagbagak lang kan ka tapno amom. Itatawanan tigayam ko. Siya kun timang protektar iti babae nga ayatak iti kastonay. Sika talaga, Toro. Sa anak nga gangangaw. Awanan tiya sino man amang dangran iti babae nga ayatak. Awan Apolos, Conrad. Kablawan ka iti panagbalihim anang patay iti Dayjay a Miguel. General. Nagpatingga, metlangan, Dayjay at tao. Kinunakmatan, anasigsiglatak, ngem itiso. Anya nga ro di tati planon, General. Kas iti sigod. Kalpasan, ti panagretiro. Tumapugan, iti politika. Awanen ti siit, iti ganwat ko, Mayor. Nawayak nga garamid, iti kayat ko. Kasamang Don Braulio. Si bibiyag pa lang tawanan pain na lakay. Saan na ta? Nagbalin ato bang Dayjay ken ka, General. Nasken, ngay saganati amin. Sana basta mapapatay, Dayjay alakay. Malaksida nagaduti buyot na. Nasiripay, ti awanan bayin. Huwag kayam, General. Sa dino ti ayam ti bangkay Dayjay a Miguel. Imbeleng, dagiti pasurot ko itinalawa, akarayan. Nalabitan na yan din, iti adayo a lugar. Kaputan na paggas, ti danom ti karayan. Piman pay a Miguel. Mayor, sana na day tati pagsalitaan ta dito'y restaurant. No di ken, ti itatapug ko iti politika, iti masungad a panagpipili. Okay, General. Aramatan tati kwarta tapno na laklaka ti panangabak mo. Gatangan tati butos dagiti tao. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, ti uliwain na dinggan, ti tuloy, ti nobela tayo ang napauluan. Tepang, iti tangatan. Tepang, iti tangatan. Inapalabas, saan na pinatuloy ni Amalia ti panggap na apang komprontar ken ni Don Braulio. Dimngag, iti pang magbagakan kwa na ni Marcelina agayem na. Iti mo't panagmaymaysan ni Toro, naibalikas na tipan nakatay ni Miguel. Nangag ni Amalia kat nagdamag ti bakit, no asino tinatay nga itabtabaw ni Toro, ngem nagulbud lang tinawd-udi. Imbaga ni Toro,
Anakalibasan ni Miguel manipot iti ikot ni Don Braulio. Iti sa balya bangir, inasaritan ni Don Braulio ni Altea, no apay akanay na taamalmalday ti balasang. Imbaga ti balasang ti amin asakit tinakam na ken ni Don Braulio. Iti daytamot laeng akan ito. Imbaga ni Rosalia, apinarigat ni Don Braulio ti bukod ng anak ken ni Altea. Ket iti panagsarasarita da Mayor Carrion ken General Marasigan iti maysa a restaurant. Itagagayem, tenggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang! Iti talatang! Nasken ngay saganat ti amin, Mayor. Sana basta mapapatay dahi di alakay. Malaksid ang nagadudag iti buyot na nasirit pa'y ti awan ang main. Kung gayam, sa dinutayan ti bangkay dayjay a Miguel, General. Imbeleng dagiti pasurot ko itinalawa ak karayan ti bangkay na. Nalabit anayano den iti adayo a lugar. Kaputan na paggas ti danom ti karayan. Piman pa'y a Miguel. Mayor, sana na dahi ti pagsaritaan ta. No di kat ti itatapog ko iti politika, iti masungan a panagpipili. Okay, General. Aramatan ta ti kwarta tapno nalaklaka ti panangabak mo. Gatangan ta ti botos na ti tao. Namnamaet ti suportam kaniya, Mayor. Kat di ka madanagan, tasak to ti makaamuken ka, kalpasan ti panangabak ko. Agdiag ni Congressman Marasigan! Agdiag ni Mayor Carrion! Kitaan, magaduti tao at maray iti panagkampanya kayo. Congressman pa yan, ti awag dakan ka. When Mayor, ket maragsa ka na ka makakita iti kinaadu dagiti tao. Ito papagayam ken kakabsat ko ito. Iawat ko marot ti mikropono iti congressman tayo. Awan sa bali, nudi, ni Congressman Manolo Marasigan! Naimbag nga oras yo amin kakabsat. Congressman! Kakabsat, kunat, takabsat, tibang ibilbilangak kada kayo amin. Kaya't asawan day ta, nalakadak lang nga sitgan, no adda parikutyo, wano arunga inyo. Silulukat akanayon tiri daw ko, para kada kayo. Awan, ti maisal salumina kanya. Agpapada kayo at tulunga. Awanon ti sabalipay, amang tulong kada kayo, iti panawon ti rigat. No di lang siya akabsatyo. Tandaanan nyo tinagan, Manolo Marasigan. Si dadaan, amang ipay iti anyaman akit daw yo. Bagi di kakabsat tayo amarigrigat, nasken amaipayan da iti umno apagbiagan, ken maipayan dagiti anak da iti scholarship program nga ited ti lokal a gobyerno. Ket no siyak ti mapagasatan kakabsat, rumangay ti biagyo. Rumangay! Boss! Nagado ti tawa di maray ti panagkampanya da Mayor Carrion. Kan General Marasigan iti Sentro Tili. Nagbit ti panaglamas tiyan daw. Kasla kaano lang iti bagbaga kanyak ni General Marasigan
ti tatapog na iti politika. Kaya't na iti asuportarak ti panagtaray na. Ngam kilata nagbaliw ti amin. Kabusor ko itan dayjay a general. Boss, anya ti aramiden tayo ita. Riribukan tayo ti panagkampanyan. Sa narumbang nga iso ti mga bakinton madanon ti panagpipili. Adalo nyo na imbag no sa dino a lugar ti pagkamkampanyan. Kat, no makaala kayo iti napinta sa gundaway, Bili, amo yun ti aramiden nyo. Wen, boss. Una yan. Kasla na amo a karnero tilangan ni General Marasigan. Ang makial-alamano kadag iti tao alakay stampay iti igit ti kalsada. Wen nga rod, boss. Asit gagman tiyawaran pain a general. Anya? Asit ganyo ni General Marasigan, boss. Wan, kasarita tiyawaran pain. Ngayon, boss, kabusor tayo ti General. Samaysa, nagadudag iti buyot na iti aglawlaw. Manal ka talaga niya, Billy. Madama ti panagkampanya ni General Marasigan kadagay ti tattao. Iso asaan ang makaparnuay iti riribo. Ha? Agpanunod ka mamata na yung pagbili. Madadalag ni General Marasigan kadagay ti tattao. No agaramid iti kalokwan iti yasidag ko kankwana. Ala, dito ka lang. Tasit ka, tiyawanan pa yun. General, kumusta ka? Don Braulio? Anya ti aramidem ditoy. Anya klase na ita sa lunsod, General. Siyempre, umayak mo't makialamanukan ka. Awan ti oras ko makisarita ken ka, Don Braulio. Iso a pumanaw ka. Nagbastos ka? Kakabsa! Ibotos yun ni Manolo Marasigan. Nasingpet tayo tayo tao. Managtulong ken nalakangasit kan. Di kay tumapay ken kuana. Gapo tati itulong nanto kada kayo. Ket aggapo iti iligaw nga aramid na. Aniya. Bilibak iti narami joy tayo ni General Marasigan, boss. Kung naklakit din no tulungam iti panagkampanya na. Ngamsan magayam? Tadadaulem lang kadag iti tao. Kinunakmetan kan kapili. Asaan ang makaaramid iti kalukwan dayjay a general. Nangruna, iti sango ti adu at tao. Tamadadaan lang ti imahe na. Boss, sa dino pa iti papanan tayo ita? Iti balay ni Mr. Mamaspas. Napatag ti pagsarita. Ti Diyos kaya taong grasa. Kailatlatan na bimalasiw iti kalsada. Bumabak, boss. Paltugak man day taong grasa. Kinita pa iti nasakit. Sanan, Billy. Sayang lang ti oras na iti day tatong. Ala, pagandaran mo't lang ti kotse kat pumanaw ta. Anya, taong grasa lang. Wano dungrit. Yung kakatutupanan. Ay, may saka matabagtit, Billy. Anyat kinunam, Jaime? Agpada kayo na tadal ti ulo na. Ha? Yung kakatutupanan di taong grasa. Anya nga iti basol na kan ka. Tingrod pa nagkit-kita na kanyak anasakit.
Nagrabaw rason na ita, Bili. Apay, nasugat ka, iti panangkita na ken ka. Di bagbaga mataong grasa. Apay, baga manasakit. Baribar manen dagiti bagbagam. Inatalak la ko man da di abagtit. Sapay jak kayat ti makita iti nasakit. Kas lamang urkursunada. Sikat ibagtit, Bili. Taong grasa. Mawarasunada. Anay ko. Anay. Ay, nagsakit tila pa yung kasinipat mo. Naplanak. Ngem amom, Jaime. Saan ba? Kayat mo ti masipat, ha? Kanya nga minti bagamaya, my friend. Ipagamlaeng tadungagak. Talaga at tuso ni Don Braulio. Apay manayin. Agasam, iti sangwanan a mismo dagiti nagadu at tao. Kabayatan ti panagkamkampanya ni General Marasigan. Dinadal ni Don Braulio ti imahe na kadagiti tattao. Anya? Nay talaga inaramid na. Ang bilib ka, Bili. Kabalak mo nga ramidan day ta, ano kayat ko? Anya? Nay tangamin, tirigat na kan ka, Bili. Nalabas lao na, iti panagtalak mo iti kabanglan ni Don Braulio. Ha? Ituan, Mike. Unyayang, Bili. Anda kayang tibagakin ka. Anya day ta? Sapsapulan na ka ni Don Agosto, ijay daan na hideout. Anya? Mapan kay tamit lang, ijay daan na hideout. Napatag ka no tibagana. Sige. Total, awan mo ti aramida kita. Tinasayat. Kaduan na, tamapantadwa. Jak magustuhan. Tinaramid kanyak dayja Don Braulio. Iti sangwanan amis mo dagiti tattao. Relax, amigo. Wah, Di mo dadailan ti aldaw mo. Oray pa niya ti panangdadal kan ka dayjay a Don Braulio. No talaga asika ti kayat dagiti tattao nga ibutos. Awan ti maramidan ti panangpadakas kan ka dayjay laglag alakay. sabagay. Husto ka, Mayor. Mariknak akayat dagiti tattao. Kendakel tinaitulong dagiti kwarta. Alimed, ngait ited ko kadakwada. General, duwate ka balubal mo iti kina congressman. Dagijay ti lapad iti panagkampanyam. Sana parikot dayta, Mayor. Amumet nga iti politika. Nasken tinananay asirib, tapnulaeng agbalegi ka. Ket no mariknak anapigpig sa dagiti kabalubal ko. Nasken laeng, amapukaw da, dito'y rabaw ti daga. Daytate kayat ko amanggan, amigo. Aramidem ti rumbang, ta si dadaanak at tumulong kan ka. Turo. Kumusta, Nana Amalia? Nakasaritam ka din ni Nana Remy? Wen, siya kun timang sublat iti panawan na apwesto na itinatnatang. Nasayaat nga rod no kasta, Nana. Inakasarita ni Marcelina. Tadwa kami nga aglako itinatnatang ijay merkado iti daytoy nga ili. Kaduan kayo na mapan ijay lugar da, Nana. Wen maturo. Nala, agrubwat tangarudan. Tamapanta ijay balay ni Marcelina. Adod agiti mulak anat nateng amabalinta nga ilako, Amalia. Oh, nasayaat nga rod no kasta. Imbag man ta nakaala kaadagos iti pwesto iti dayjay nga ili. Kabagyan ngamit ni Conrad ni Remy. Masadot kanon nga aglako. Iso akayat nan nga ipasublat iti sabali. Kasta aya. Wen. Kat nakasaritak metten, maipapan iti abang ti pwesto. Uray no awan ti maipauna abayad, mabalin talatan ti mangrugi. Wenno mangi display kadagiti natnateng alako ta.
No, kasta? Aglako man ni Nana Amalia, Toro. Wan, ma'am. Ngam saanan nga ikan. No di kat pasig anat natang. Nasaya at nga rod no kasta. Makatulong akay ko na. Malagip ko gayam, ma'am. Anya dayta? Asino nga itagidil-deliver kan ka itikan di restaurant mo? Diyay matlaang nang sublat iti pwesto ni Nana Amalia. Ni Julian. Kasta ka di. Nasingpat. Kanaanos ni Julian nga umay mangi-deliver kadag iti ikan nga order ko. Pudno dayta, ma'am. Mapanak ita iti restaurant. Kadwaan na. No problem, ma'am. Sige, mapantang arudang. Agorder ka lang iti kayat mo akan. Amo ka mabisin ka. Di nakpakadanagan, Ma'am Althea. Nabsugak pa lang. Sigurado ka? Yes, siguradong sigurado. Ala, panawan ka pa'y nga rod na mapanak iti opisina iti restaurant. Sige lang, ma'am. Sumagmamano lang ang bulan tinapalabas. Naganay-gay manan ni Ma'am Althea. Ngam ipilikodan dayta. Amo sakit pa'y lakan kwa na tinapasamak iti gayang ko. Maguray ka. Itay pa'y ngagsubli-subli di dungrit at tao iti abay ti kotse ni Ma'am Althea. Dayjay manan. Pumalasiwan iti kalsada. Apay di makan po? Makitam ka di dungrit at tao iti abay ti kotse, ma'am. Wan, apay ka di? Itay pa'y ngagsubli-subli day ta at dungrit iti abay ti kotse. Masyanakan ko na. Kaya't kung ikan iti kanin na. Sana parikot ti makan. Mapan kay di kusina ti restaurant. Kasi ka na mismo ti mangala iti kanin day ta tao. Sige, ma'am. Masyanak namin at talaga. Madlaw ang mabisbisin. Oh, kita ka. Pumpunasan na pa'y ti sarmi ti kotse, babaan ti imat na alupon. Wala nga rod, ma'am. Ala, mapan ka nga rodan iti kusina ti restaurant. Mangala kalagtan iti makan ijay. Sige, ma'am. Kat agyaman ako. O si Duga kon iti ayan na. Ado to'y imot ko ang makan para iti day ta tao. Nagatidog ti bukong kan barbasan. Malaksid ang nagtungrit. Nagadupay ti pisang unubot-pot ti nangisit abado na. Anday tan. Kapsat, awatom to'y makan ng imot ko. Apayanas daw ang nakakita iti taong grasa ni Toro. Gagayem, di uliwain na dinggem ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Tepal, iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalo Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot kada kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Tepang! Iti tangatang!